التوبة النصوح, мархи бутт тӀебогӀучу заман чохь духур доцуш долу тоба дар. من كل ذنب, массо а къиношха, وعصيان, массо а Ӏесаллех. Цхьаболчара санна, мархи бутт дӀабаллалц къаьркъа дити ас ца олуш. Мархи бутт дӀа ма баьлла юха долор долуш. Цхьаболчара санна, мархи бутт дӀабаллалц сигарка йити ас ца олуш. Цхьаболчара лелош дерг ду иза. Деш долуш долу тоба, духур доцуш долу тоба. И духур доцуш долу тоба, иза цкъа дан а диахь иза, хенах доьзна а доцуш, хан езаярий, яцарий аьлла а доцуш, кхин цул тӀаьхьа оцу Ӏесалле хьо юха ца верзар. И ду духур доцуш долу тоба. لتستقبل الشهر الكريم, хӀунда аьлча и тоба дар духур доцуш долу. Сийлахь болуш болчу баттана хьо дуьхьал вахар, цуьнга ахь маршалла хаттар, طاهرا من الآثام, массо а къиношха хьо цӀена а волуш. ХӀунда аьлча тоба ахь дича, Делан дуьхьа а долуш, цӀеначу даггара а долуш, духур доцуш долу ахь тоба дича, элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: التائب من الذنب, къиношха тоба динарг, къа дина воцуш санна, цхьа а къа доцуш санна ву аьлла.